Adi kami na, mga idol, ha Binaloan, Taft. Adi hin usa nga bulbo, amo it nga may-ada niya problema nga low power. So, adi it ak partner, hi Chief Renante. Ada pa, Chief. Ano it im kukulawan dida, Chief? Ada pa ba? Kinukulawan pa ni Chief kun ano it kuan. Iya la na gindadiagnose hin maupay para hapit an customer. So, adto nakita na niya an kuan, problema. Iya na iton tatanggalon. Kay nakita naman an problema, amo na ito. Awa, amo na it problema ngay-an. Pero di pa kami ito sigurado. Titestingan pa iton. Adto na. Adto na hiya. Amo na ito niya. Nagwa-warm up na kay masakay ito na ta igbaw. Okay, sige mga idol. Thank you.